Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Micro Ouvert, ad tɣuḍ yelli, tajmaɛt n Kabylie News Télévision, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-neqqim kra n tegnatin yid-wen, ad d-nawi isallen, isallen ineggura i d-yeffɣen deg waddal, ama d la JSK, ama d tirebbuyaɛ nniḍen, ladɣa CRB akked Lmuludya n Lezzayer, akk diɣenni d acu i d-ttawin les réseaux sociaux, d acu lhedra yellan, d acu n wawal i yettilin sya u sya. Ad d-nawi akk tarwa-yakini, ad d-nawi ɣef la Coupe de la CAF, ɣef temlilit i yettrajun la JSK, ad d-nawi ɣef les matchs retard, ad d-nawi ɣef la FAF, anda yeqwa ddḥis. Anwa ara iɛeddin d aselway, xas ẓran-t yakan wid yebɣan ad ẓren, iban déjà yiwen yisem, yezmer lḥal, mebla ccek, presque mebla ccek, tura ur teẓriḍ amek ddunit amek i tebna. Donc ad d-nawi akkit ɣef wayakini, yiwet yiwet, yid-wen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, umbeɛd ad d-tili tegnit anda ad nefteḥ le micro ouvert, anda tzemrem ad tessiwlem s ttawil n Viber, ad d-tawim d acu s tin n leɛqel. Nekni, balak kan ad d-sfehmeɣ une dernière fois d acu-yaɣ nekni, d acu-yi nekkini dagini zdat-wen, d aneɣmas, un journaliste à la retraite, tteyyiɣ ad kemmleɣ leqdic-iw en tant que journaliste indépendant, ur ttmileɣ ɣer tama neɣ ɣer tayeḍ, menɣir ad d-awiɣ isallen, ad wen-ten-id-qeddmeɣ, ad modérer wid i d-issawalen, ur ten-ttaǧǧaɣ ara kan ad d-ssawin akken sen-yeɛǧeb, tella la responsabilité temsalt-akini. Donc, yiwen ma yewwi-d tiktiwin ad iɛeddi, y a pas de problème, xas ur mxalafeɣ yid-s, xas ad t-id-iniɣ neɣ ur t-id-qqareɣ ara, d acu, ticki yiwen ara yecceḍ ad yebdu ad d-yettawi yir awal, ur t-nqebbel ara winna, am akken tebɣu tili tama i f ara d-yawi yir awal. Donc, d waki d leqdic-inu, xeddmeɣ-t-id, anda netteftaḥ akka tagnit, wid ara d-issawalen, mer d lebɣi ad tili, ad yili le sens de la responsabilité di temsalt-agi tis snat. Bɣiɣ kan ad d-sfehmeɣ widak-nni i d-ikeččmen, ama di le top chat, ama di les réactions, di les vidéos-nneɣ, ad sen-iniɣ, tɣelṭem, tɣelṭem ɣer tama-w, nekkini, deg wasmi d-kkreɣ d leqdic-iw akk i xedmeɣ, ama di tkebbanit n ddewla isallen, grossiste de l'information, anda xedmeɣ la carrière-inu, ama anda nniḍen, xeddmeɣ-t en toute indépendance, ur qebbleɣ ara yiwen ad iyi-d-iddikti, ad iyi-d-yini amek ara xedmeɣ, quitte à ce que ad d-awiɣ iɣeblan i iman-iw, mais deg wasmi d-kkreɣ akkagi, xeddmeɣ-t en toute honnêteté, ur ssekcamut ara ccek deg-neɣ, d lɛib fell-awen. D waki kan, ad neḥbes kan dakini. Ad nebdut akka isallen, qqimet-d yid-neɣ. Ad nebdut s isallen n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, akka tettwalim daki, ɛawdeɣ snulfaɣ-d les rubriques, ad nebdut rubrique par rubrique, tettwalim-d rubrique, amek ẓriɣ amek ad t-id-xedmeɣ akka. Voilà, ar tama-ya. Parce que amek i d-yettuqam, donc, ilaq ad xedmeɣ ak, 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 voilà. Tettwalim ar dihina, ar d asawen akini, wakini. Voilà. Rubrique Info News de la JSK. D acu i yellan d amaynut ass-akini di la JSK i d-yeffɣen s wudem unṣib, yeɛni ulac akellex deg-s. D yeffeɣ-d ass-akini belli tamezwarut tarbaɛt n Renaissance Berkane tewweḍ-d ar dakini, ar wakal n tmurt-nneɣ, ɣer, tewweḍ-d s yiwet tmesrifegt, tafalit neɣ l'avion ɣer l'aéroport Houari Boumediene n temdint n Tizi Uzzu, aéroport international, anda i ten-steqblen iɛeggalen n la JSK, syenna rzan-d ɣer Tizi Uzzu, normalement rran ɣer usensi neɣ l'hôtel Taɣzut i d-izgan di Lwad Ɛisi, c'est un hôtel privé, yecbeḥ mliḥ, rziɣ ɣur-s, wwiɣ-d même des photos dinna, sɛeddaɣ-tent-id i Kabylie News Télévision, d yiwen usensi icebḥen s waṭas, donc wwḍen-d ass-akini bac ad heggin timlilit ara d-yilin, akken teẓram, gar la JSK akked la Renaissance Berkane. Donc ass lḥedd, à huis clos, ilmend temlilit tis rebɛa, normalement, n le groupe B, tbuqalt neɣ n la CAF, la Coupe de la CAF. Donc normalement ad uraren, donc ass lḥedd ɣef 8 n yiḍ, ɣef 8 n yiḍ, à huis clos, dakini deg unnar umenzu n novembre. D wakini i d asali amezwaru i d-yeffɣen s wudem unṣib ass-akini, la JSK. Asali wis sin, d sin yimyuraren i d-tewwi la JSK, sin yimyuraren imaynuten i d-tewwi la JSK i d-tettwalim akka dakini, yiwen qqaren-as Fuad Ghanem, c'est un ex-ailier droit n CRB, yesɛa donc 24 n yiseggasen, yestenya yiwen leɛqed n 3 snin. Nniɣ-awen yesɛa 24 iseggasen di leɛmer-is, waki d-tettwalim ar tama tazelmaḍt, waki d-tettwalim ar tama tazelmaḍt, d waki d Fuad Ghanem, yerza-d di CRB. Donc yestenya yiwen contrat i 3 snin. Ar tama-s, ar tama tayeffust, donc d Ɛli Harun, Ɛli Harun, qui rappelle cwiya yiwen yusem, yiwen wudem tsertit tmurt-nneɣ, mais wakini d ilemẓi i d-tettwalim, Ɛli Harun, donc netta c'est un avant-centre, donc c'est un avant-centre, yerza-d di Belɛebbas, Belɛebbas, ula d netta yesɛa 24 iseggasen, donc yestenya yiwen leɛqed n 2 iseggasen d nnefs, 2 iseggasen d nnefs akk d la JSK, dakini, sin akini yimyuraren i d-tewwi la JSK s wudem unṣib i ten-id-anunsin tameddit akini, xas yeɛni zgelli ɣef lwadi n 4 déjà, ameddakel-nneɣ Racid Ḥamutan yewwi-t-id di la page Facebook-ines, yewwi-d ɣef wayakini, yenna-d ad yili la JSK ad testenyi ass-akini d sin yimyuraren akini, yerna-d yewwi-d yeɛni ɣef yiwen nniḍen, qqaren-as Anis Moula, ad yerzu di la Norvège, mais mazal s wudem unṣib ur d-yeffeɣ ara yisem-is uqbel ad nebdu tadwilt akini, nseyya ad nvirifyi ma yella ad d-yeɣli yisem-is ula d wayeḍ akini wis tlata. Uqbel, dqayeq uqbel ad bduɣ tadwilt, ur d-iban ara kra n ujdid ɣef wakini. Donc teḥbes kan ɣer Harun, Ɛli Harun, i d-tewwi la JSK. Donc s wudem unṣib yewweḍ-d ɣer la JSK. Sin yimyuraren akini, donc rnun-d ɣer wayeḍ, akken teẓram, Yasin Meddan, d yiwen umyurar i s-yettilin i Ḥakim Meddan, ula d netta ɛla kulli ḥal di Lḥerrac yella yetturar, sinna iruḥ ar Rrɣaya, i Rrɣaya yeqqel-d ar Lḥerrac, i Lḥerrac iruḥ ar Lemdeyya, di Lemdeyya iruḥ-d ɣer dakini, ɣer Tizi Uzzu, ɣer la JSK. Neḍmeɛ imyuraren akini ad ḥerrken surtout l'attaque, axaṭer txuṣṣ l'attaque mliḥ la JSK. n uḍmaɛ ad binen, ad beggnen d acu i izemren deg wayakini. Ad iniɣ kan diɣenni di temsalt-akini, les recrutements, mazal ar tura ur d-iban ara ma yellan kra imyura-nni umi ara tserreḥ la JSK neɣ ara terḍel i trebbuyaɛ nniḍen, ur neẓri ara ar tura, mazal ur d-iban ara wayakini. Mebla ccek, ay ma tɛedda temlilit-akini n RS Berkane ara d-ibin kullec, ay xaṭer mulac diɣenni ça va déstabiliser l'équipe, ma yella yella-d kra ɣef wayakini. Donc voilà, d wakini d isallen essentiels i d-newwi. Ad nesmekti kan diɣenni Malik Rayaḥ, netta ur d-ittekki ara i temlilit i d-itteddun n RS Berkane, neɣ même tinna Coton Sport, donc suspendu, xaṭer akka teẓram yeffeɣ carton rouge, voilà, d aɣbel nniḍen i d-yernan ɣer la JSK. Qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil ad nernu mazal kra isallen nniḍen, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Nettkemmil donc deg isallen n la JSK, akken teẓram, ffɣen-d isallen akkagi, yeffeɣ-d usali-akini, balak c'est intéressant, llan wid imahat ay bɣun ad ḥeḍren yiwet la conférence ara d-yilin azekka, normalement, ɣef lwi 5 tmeddit, di tama n Abizar, Abizar, ɛla ḥsab Mekla, la page Mekla, tkecmem ɣur-s, ad tafem dinna annonce d'une conférence anda ad yekki Crif Mellal, Ɛibud Milud, Nassim Ben Abderrahman, Nezla, Denis Lavagne akked Aziz Xyal, d yiwet la conférence ara d-yilin deg Abizar, Abizar di tama n Timizar, Timizar, akken teẓram, Timizar Friḥa, Timizar teqreb dinna, d ajennad, akken s-qqaren. Donc, ad d-tili yiwet la conférence azekka ɣef 5 tmeddit. Donc, wid yebɣan ad ruḥen ad ḥeḍren, u diɣenni ad steqsin Crif Mellal, neɣ d wid, d imḍebbren yellan yid-s ar tama-s, ɣef iɣeblan i d-yettilin la JSK, c'est l'occasion ad truḥem, ad teẓrem, ad testeqsim, wa d awen-id-iǧaweb d acu yettwali akkit ɣef temsal i d-iḍerrun. Ladɣa imi ara nẓer ixṣimen n Crif Mellal, bien sûr, ttkemmilen ama di les pages Facebook, ama di tilizriwin. Iḍelli, yella-d uḥric amenzu deg yiwet tedwilt di TQ5 di Lkanada, yella-d yiwet tedwilt anda Malik Azlaf, actionnaire di la JSK, gar les actionnaires yesɛan kter les actions, kter n wiyiḍ. Donc, steqsan-t ɣef aṭas n tlufa, iǧaweb-d ɣef aṭas n leḥwayeǧ, ɣef uselḥu n la JSK, ɣef le conseil d'administration ideg yettiki, le conseil d'administration ideg yella netta Crif Mellal akked Rachid Kana, Nassim Ben Abderrahman, akked Mass Cyux. Donc, yewwi-d ɣef amek, d acu iɣeblan i d-yellan, d acu yessawḍen ami yella-d ugzum akini daxel, icerrig, ma nezmer ad t-id-nini, gar les actionnaires akked Crif Mellal, la majorité des actionnaires, 11, akken teẓram, nnejmaɛen melmi, sbedden-d un autre conseil d'administration, itameɛ-as Crif Mellal, netta akked terbaɛt-is, c'est illégal, donc il reste en place. Akken xedmen nutni, wid xedmen la procédure, wid xedmen la procédure. Lmuhim, Mass Malik Azlaf yewwi-d awal ɣef wayakini, yessefhem-d, yenna-d, yenna-t-id, yenna-d amer intégren Ǧaɛfer Ayt Mulud, d ayen i d-ixelqen akkit aɣbel akini, akken yugi Crif Mellal ad t-yintégri, ɛla ḥsab Malik Azlaf, yenna-k d ayen akk i d-ixelqen akkit taswiɛt-agi iḥercawen gar-asen. U yenna-d diɣenni, yerna ar wayakini, yenna-d, yella-d yir awal di les chaînes de télévision, d les pages Facebook, d wayen nniḍen. D aya i yessawḍen tamsalt n la JSK ɣer wayakini. Donc, hatah, donc, aḥric amezwaru, ma d aḥric wis sin, aḥric wis sin, normalement, azal tsaɛet, ad t-id-texdem, normalement, ass-agi, TQ5, TQ5, donc, am i tura, am i tura i d-yeffeɣ, deg ṣṣbeḥ ttṛajuɣ ad t-id-waliɣ, am i tura i t-id-diffuzi TQ5, donc, ad nuɣal ɣur-s, ad nẓer d acu i d-wwin, d acu i d-wwin, ad wen-id-nawi l'essentiel, bien sûr, tzemrem ad terzum ar TQ5 i tura, ma tebɣam i tura, ad twalam, yeɛni, akken yebɣu yili lḥal, nekkni ad ken-id-ninformi. Tura déjà, akkagi, diffusin la deuxième partie, TQ5 Média, di YouTube, tzemrem ad terzum, ad twalim la deuxième partie, anda Azlaf yerra-d i iseqsiyen n Mass Racid At Ɛluqasi, neɣ Racid Begnan, akken t-nessen zik. Bon, tura d isem n teqbaylit yettutilizi, yettwassen s leqdic-ines di les médias, di udles, di waṭas n leqdicat, ɛla kulli ḥal. Tura d netta i d aqerru amezwaru di la chaîne-agi d-yennulfan di Kanada. Yesteqsa-t netta akked Muḥend Amalul, diɣenni, ula d netta yella-d ar tama-s, d un journaliste, ula d netta meɛruf, yettwassen, steqsan-t Yazid, donc, Malik Azlaf iǧaweb-d, yerra-d akkit ɣef temsal-akini. Donc, balak kan ma tebɣam ad d-sekneɣ kan akka kan, peut-être, d acu, balak mebɛid kan akka, mebɛid ad d-neṭṭef ɣef la chaîne-akini. Donc, voilà. Surfet-iyi, d aḥric wis sin, la deuxième partie. Voilà la deuxième partie. Donc, la chaîne akini, ass-akini, i tt-id-kemmlen, akka d-tettwalim d akini. Voilà, d ayen kan ad wen-sekneɣ, on n'a pas le droit, ma ulac diɣen ad teqqel question de droit d'auteur, et cetera, surtout l'image, on n'a pas le droit. Le son, à la rigueur, on peut prendre que pour l'information, mais ça s'arrête là. Le reste, tzemrem ad twalim deg winnat, ad twalim, akka ttwaliɣ waqila ad d-awin ɣef temsalt n Yarican, ɣef Maɛtub Lwennas, l'affaire Malo et Diawara, akked aṭas les sujets nniḍen akka t-id-xedmen deg-ina. Donc, ma tebɣam, nekkni akka ciṭuḥ, bien sûr, ad neḥbes, ad nkemmel leqdic-nneɣ deg wayen nniḍen. Donc, voilà, nniɣ-awen-id l'essentiel ɣef temsalt-akini. Qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil, mazal kra isallen ad ten-id-nawi. Ad nuɣal dima ɣer wayen yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen n Inaddalen n Leqbayel, ad nawi kan ɣef les matchs retard i tesɛa, mazal 60 les matchs retard, yeffeɣ-d iḍelli s wudem unṣib sɣur la Ligue de football professionnel belli la JSK ad terzu ass n lexmis 15 yebrir ɣer Sṭif, anda ad turar nettat akked l'Entente de Sétif, donc timlilit-ines n wass wis 17 n tilɣuɣa tmurt n Lezzayer, la Ligue 1, donc ad turar ɣef, axaṭer d Remḍan, ad turar ɣef 10:30 n yiḍ. Voilà amek. Umbeɛd tesɛa lmatch nniḍen, match retard toujours, di tilɣuɣa, donc la JSK ad terzu ɣer Belɛebbas ass n lḥedd 25 yebrir, anda ad turar ula d dinna ɣef 10:30 n yiḍ. Voilà, c'est deux matchs, donc, i yettrajun la JSK. Gar-asen, gar les deux matchs akini, akken teẓram, la JSK ad terzu normalement, neɣ ad terzu ar Coton Sport, akken ad turar ass n 21 yebrir di Lkamerun, i Gawa, anda ad turar di Lkamerun, umbeɛd ad tuɣal ar dakini, ad turar timlilit akini n Belɛebbas, syin akkin ad turar nettat, ad d-terzu ar daki, Napsa Star, ass n 28 yebrir, dinna ad d-ibin ma yella la JSK tekkalifyi neɣ ala ɣer les quarts de finale, donc, i d-itteddun, le tour i d-itteddun. Voilà, d wakini d les dates précises i d-yeffɣen s wudem unṣib sɣur la Ligue de football professionnel. Tesɛa deux matchs en retard, la Ligue 1, ilaq ad ten-turar, voilà. Ma neqqel-d dɣa, ma neqqim kan di les matchs retard akini, mačči ḥaca la JSK yettwaḥerṣen s les matchs retard akini, llant diɣenni trebbuyaɛ nniḍen, gar-asent Sṭif akked Lmuludya n Lezzayer akked CRB. Dɣa CRB tesɛa timlilit nettat d Magra ass n lǧemɛa 16 yebrir, umbeɛd ad turar, ad terzu ɣer Burǧ Buɛrariǧ, ad turar ass n 20 yebrir yid-s, umbeɛd ad d-terzu ɣur-s la JS Ṣawra ass n 25 yebrir, umbeɛd match wis rebɛa ara turar CRB ass n 30 yebrir. Akka tettwalim CRB rebɛa les matchs d'affilée, rnu-yas le match i turar, timlilit i turar iḍelli, i terbeḥ di l'Afrique du Sud, donc anda tekkalifya les quarts de finale, anda terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac di l'Afrique du Sud, nettat akked Sundowns Mamelodi, neɣ Mamelodi akken s-qqaren. Donc, sin yiswiyen ɣer ulac, sin yiswiyen i d-yewwi Sayoud akked Gasmi. U ad d-nini kan belli Sundowns akini texṣer i tikkelt tamezwarut mbeɛd 31 temliliyin ur texṣir ara deg-sent. Donc, terẓa-yas, voilà, terẓa-yas la série-ines i trebbeḥ s waṭas. Donc, akkagi tura, le classement Mamelodi, 13 tneqqiḍin, CRB deffir-s 9 tneqqiḍin, TP Mazembe tesɛa 5 tneqqiḍin, Al Hilal 4 tneqqiḍin, pratiquement akkagi tura, CRB normalement tekkalifyi, sauf événement majeur akken qqaren, ad tekkalifyi ɣer les quarts de finale. Ma di tama-s Lmuludya n Lezzayer, azekka ara turar di Tunes, Tunes, azekka ad turar ɣef 5 n tmeddit, ɣef 5 n tmeddit ara turar, donc, Lmuludya n Lezzayer, dans l'espoir ula d nettat ad tkalifyi, ncallah ad tkalifyi. Nekkni nettmenni-as, ula d Lmuludya n Lezzayer tesɛa tlata les matchs en retard, mbeɛd tesɛa, nettat ad terzu ɣer Skikda ass n 16 yebrir, ad terzu ɣer Bordj Bou Arreridj ass n 25 yebrir, u ad terzu ɣur-s Magra ass n 30 yebrir. Tama-s Sṭif ad terzu ɣer Skikda ass n 25 yebrir, wakken teẓram JSK diɣen ad terzu ɣer Sṭif ass n 15 yebrir. Voilà, d wigi les matchs retard akkit, donc ils vont être liquidés, akken qqaren akkenni, ad ten-liquidin akkit di yebrir akkenni, bac ad yili uḥric tuɣalin, ad yili uḥric tuɣalin n la Ligue 1, la Ligue 1, voilà la situation générale. Qqimet-d yid-neɣ, ad nuɣal ad nkemmel kra isallen nniḍen. Nettkemmil tikkelt akini, ad d-nawi ɣef le tirage au sort ara d-yeḍrun azekka deg uxxam unṣib la FAF, niqal ad xedmen le tirage au sort la Coupe de la Ligue, niqal ad xedmen deg usensi olympique n Dely Ibrahim ɣef 11. Taggara, txebber-d la Ligue de football belli taggara ad d-yili wayakini deg uxxam n la FAF, u ad teḥḍer tɣamsa, ɛla ḥsab akken t-id-nnan, akken teẓram ussan akini la FAF diɣenni yeqwa, teqwa la mobilisation ɣef lvuṭ ara d-yilin, aṭas n lxilaf i d-yettilin, meɛna yebda-d yetteffeɣ-d yisem n yiwen, nnan-ak d netta ara yuɣalen la FAF, akken teẓram lvuṭ akkagi. Voilà, ticki ara ddaklen akk, mi ara d-mlilen, ticki ttefran wway gar-asen, ad d-ruḥen ad refden ifassen-nsen, kullec iɛedda. Il paraît que c'est démocratique ula d wakini. C'est ça, ɛla kulli ḥal, nekkni, on peut pas juger i temsalt am takini. Uqbel kan ad fakeɣ ayen yeɛnan adal, ad uɣaleɣ kan ɣer kra les pages i d-yewten s leqseḥ deg imyuraren imi ṭelben tadrimt-nsen. Sen-iniɣ ma yehda-ken Rebbi, xḍut i yimyuraren. Ad t-id-iniɣ ama i les pages favorables i la direction actuelle, ama wid yellan d ixṣimen. Siɣ ma yehda-ken Rebbi, ǧǧut imyuraren, ur sekcamut ara di les critiques-nwen. Tessaweḍ yiwet la page, tenna-yas win ur kunṭan ara yerfed lqecc-is iruḥ à la la commission de règlement des conflits, ad iṭleb ma yebɣa ad iruḥ, ad iruḥ. Tayeḍ teddisidi ad tboykotti, aǧaba, ad tboykotti les joueurs akka, am ticki zeɛma netta d ajraḥ kan ara ten-jerḥen s yir awal am akini, ça veut dire ma yehder-d yiwen ɣef lḥeqq-is, ala. Donc, c'est pas normal, ayaki i d-yellan di les pages Facebook akini, amer d lebɣi ur d-yettili ara wayakini, ladɣa imi llant zeɛma ttsutunint la direction la JSK, u la direction la JSK, amer d lebɣi ad sent-tini ad wezzrent mliḥ lehdur-nsent wid yellan deffir les pages akini, parce que iban-d am akken qerrbent ɣer la direction la JSK, ad sen-inin ad mudirin cwiya, ur ttawḍen ara les joueurs, akken qqaren s taɛrabt, xeṭ aḥmar. Voilà. grand chose i d-neɣra di internet. Ḥafiḍ Daraji, meɛruf, d yiwen, yella commentateur di l'émission, émission sportive, animateur, commentateur, meɛruf dakini di Lezzayer, uqbel ad iruḥ ɣer Qatar, anda c'est une personnalité meɛrufet s waṭas. Eh ben, Ḥafiḍ Daraji, ccɣel-is iban, ɛla kulli ḥal ifaz, mačči d nekk ara wen-id-ihedṛen fell-as. D acu kan, yesnulfa-d yiwet l'académie, académie, isem-is Académie Ḥafiḍ Daraji, anda ad texdem, ad tɛiwen wid yebɣan ad qedcen di temsalt n akka tɣamsa. Llan wid nwan d le football, c'est une académie de football, netta xaṭi, c'est surtout, yebɣa l'académie-akini ad yili f uqerruy-is, ad testɛellem wid yebɣan ad xedmen di le domaine-akini, la présentation, la correspondance, le montage, les commentaires. Donc, akini, donc, ad yexdem yiwet la page, Académie Ḥafiḍ Daraji, tzemrem ad terzum ɣur-s. Déjà tessaweḍ azal n 61869 les abonnés, llan wid iḥemmlen la page-akini, 59928 n wid iḥemmlen la page-akini i d-isnulfa, yettawin isem l'Académie Ḥafiḍ Daraji, d ayen lɛali, voilà, wi bɣan mbeɛd ad yekki, neɣ ad ixẓer, ad ittaṣel, ad iwali ɣef wayakini d acu yezmer ad d-yekki, amek yezmer ad d-yekki deg-s, u ad yetɛellem, ad yennelmed di temsal akini, xaṭer le domaine de la presse, llan kra nwan ma sxerbubcen kra di Facebook, nwan d ayen wwḍen, neɣ ma yella ttemsetbaɛen akkit way gar-asen s wawal, s les critiques, s nneɛlat d winnat, nwan d winna i d l'information, mačči d winna i d l'information, xas ttabaɛen-k aṭas, aṭas, aṭas leɛbad, meɛna d acu n lfayda, est-ce que tettakeḍ-d lfayda neɣ xaṭi? Voilà. Mazal nettkemmil, mazal kra, waḥed n sin neɣ tlata isallen ad awen-ten-id-awiɣ, umbeɛd ad nefteḥ micro ouvert ma tebɣam ad d-tessiwlem. Qqimet-d yid-neɣ. Tura ad nɛeddi ciṭuḥ ɣer yidles, oui, ɣer yidles. Akken teẓram nekni, aṭas llan kra nwan-aɣ c'est une chaîne sportive. C'est vrai, nefka, nerra lwelha-nneɣ aṭas ɣef leqdic, le sport, surtout la JSK, meɛna i lmezwir nekni, Kabylie News Télévision, c'est une chaîne généraliste, nettawi-d ɣef kul ḥaǧa, nettawi-d ɣef yidles, nettawi-d ɣef tmetti, nettawi-d ɣef aṭas n leḥwayeǧ. Ulac tamurt, ulac amkan ur rziɣ ara, ḥeḍreɣ-d ama d timeɣriwin uṭapi, ama am uzemmur, ama ḥeḍreɣ-tent-id akkit, filmiɣ-d, da filmiɣ-d i la chaîne akini, da filmiɣ-d yiwen ubrid, ttemɛawaneɣ kra d BRTV, ɛawneɣ deg le domaine akini, donc ttkuvriɣ. Tura mazal, ar tura ticki ɣ-tefka akka tegnit, xas yeɛni diminué physiquement, donc yettɛaraḍ ad déplaciɣ s waṭas, donc ticki yili un événement nettawi-d. C'est pour ça, nekni mi ara d-nawi tiswiɛin ɣef wayen nniḍen, nettawi-d même ɣef la religion, même ɣef ddin, nettawi-d, nekni on est ouvert, kul ḥaǧa, on est ouvert. Llan kra ttkritikин-aɣ, yettceggiɛen-aɣ-id des messages, qqaren tiswiɛin, llan kra ḥemmlen ad xedmen les messages rien que pour blesser. Maɛlic, d acu ara s-nini, Ur d-yehdu Rebbi. Donc, bɣiɣ ad d-fkeɣ sin isallen à caractère culturel deg yidles, tamezwarut, yiwet n rreḥba n wedlis, donc Salon du Livre, i yebdan iḍelli n wass lexmis deg At Yenni, i txeddem yiwet tidukla dinna, donc azekka ara ifak, rzut azekka d ass aneggaru, ma tebɣam ad d-twalim aṭas les auteurs iḥeḍren, 51 neɣ akter, les maisons d'édition 24, les maisons d'édition, u rebɛa les libraires, ɛla ḥsab yiwen usali akka i d-tewwi la page Facebook n l'APW, i iɛawnen di temsalt-akini, bac ad d-yili le salon du livre-akini deg At Yenni. Donc, tzemrem ad terzum ar At Yenni azekka d ass aneggaru, ma tebɣam, wid iḥemmlen tiktubin, les romans, toutes sortes, ayennat, u diɣenni, surtout, surtout, leqdic n les auteurs, d lɛali ad tbeddem ar iqerray les auteurs, ad d-taɣem avec dédicace, mebla ccek yella dinna, ad yili umeddakel-nneɣ Ḥsen Merric, donc, amedyaz yettwassnen, ad yili Yidir Bellali, wid netta yessufeɣ-d idlisen akkagi, donc, tzemrem ad terzum, ɣiwlet azekka d ass aneggaru bac ad ten-teẓrem, ma tebɣam ad twalim ɣer wanda tewweḍ tira, surtout tella aṭas n tira s teqbaylit, s tmaziɣt, c'est l'occasion ma tḥemmlem dɣa tamaziɣt, ad d-taɣem kra n yidlisen, kra n tektubin yettwuran s tmaziɣt, ama d tamedyazt, ama d les romans, ama d ayen nniḍen. C'est l'occasion ad tɛiwnem les auteurs akini bac ad ten-tencouragim ad d-ssufuɣen ɣer zdat. Asali wis sin d Akli D, Akli D, anaẓur meɛrufen, ara ixedmen, akken teẓram, deg mi yella le confinement akini, yettawi-d des lives, donc des directs. Azekka, ruḥut ɣer la page-ines, Akli D, ad yexdem un live ɣef 5 n tmeddit. Donc, ur ttratiwet ara, Akli D yettqeṣṣir-d, en même temps, yettawi-d akkagi des chansons en direct, ma tebɣam ad tuqmem, ad twalim le live akini. Pratiquement da i sɛiɣ, ad fakeɣ kan s lexbar, ad smektiɣ iḍelli, ad smektiɣ snat leḥwayeǧ. Tamezwarut tella-d ass-akini yiwet tikli dakini di temdint n Tizi Wezzu, tikli anda tɛedda akken iwata, wid i d-yekkan deg-s bɣan abeddel n wudem n tmurt, anda ad tili tlelli, ad tilint leḥwayeǧ, aṭas n wid i d-yekkan di tikli-akini, donc acḥal ayakini tura, tikliwin-agi ttilint-d, tɛedda, l'essentiel tɛedda akken iwata, donc pacifique, akken qqaren, d atmaten diɣenni, voilà, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. D acu kan, ad d-iniɣ, ad fakeɣ malheureusement avec une note cwiya tettqelliq, d ayen yeɛnan ayen d-yeḍran iḍelli di tama n Lwad Ɛisi, n Lwad Ɛisi, anda imdanen ttwablukin armi d 6:30 tmeddit, à 18h30, d wamek i fetḥen abrid i yettwaɣelqen dinna, ɣelqent tlemmast uzal waqila, akini, wellah, ar d leɛǧeb amek i d-ḍerrunt temsal-akini i tmurt-nneɣ, ilaq ad ḥebsent temsal-akini, bezzaf, bezzaf, llan imuḍan, llan wid yesɛan des rendez-vous, llan wid yesɛan iɣeblan ad ten-frun, aṭas, aṭas, wid ixeddmen akkagi, ugadeɣ ad awin ddeɛwessu. Kra n win ara sen-yedɛun, mačči d kra, tura ur ten-ssineɣ ara, ur ẓriɣ ara exactement d acu i ṭṭalaben, mais c'est pas une raison. Wikini iɣelqen iberdan, iɣelqen tiɣiwanin, d les daïra, anda gezzmen iberdan i yimdanen, wellah, wellah ilaq ad ḥebsen. Tella manière de protester pacifiquement, ad d-tawiḍ lḥeqq-ik u kullec, mais akkagi, c'est un peu violent, ur ilaq ara. Ɣ-d-yehdu Rebbi merra ɣer lxir. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Asawaḍ ɣur-wen, ad fetḥeɣ le Viber, ma tebɣam ad d-tekkim, ad d-tawim awal. Asawaḍ ɣur-wen, ur nettɛeṭṭil ara aṭas. Tanemmirt. Waqila ad nfakket kan akkagi, ula d nekkini ɛyiɣ, tanemmirt-nwen. Le Viber ḥebseɣ-t, blokiɣ-t, donc c'est pas la peine ad terẓem iqerray-nwen. Balak ad d-fakeɣ kan s yiwet d kra n les images, balak ad tent-id-nawi akkagi. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad tent-id-ssaliɣ. Les images n tmurt, surfet-iyi. Non, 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 anda-tent? Ad qelbeɣ les images akini, ad tent-id-nawi, ad nfak yis-sent. Non, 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 ulac 13. Non. Surfet-iyi kan. Non, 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 non. Ah, ad nfak s uxbar akini, ad nfak s usali akini, ass n 12 yebrir, atan quand même ikcem-d, ah. Azul a Takfarinas. Ala, selamek, amek i tettiliḍ? Ça va? Ça va, oui. Aql-aɣ, aql-aɣ, amek? Rajid kan ad d-ssaliɣ la caméra. Aql-aɣ, kunwi. Rajid ad d-ssaliɣ la caméra. Wwḍen-d, wwḍen-d. Dewwer, voilà, dewwer akkenni la caméra ciṭuḥ. Rajid kan. C'est bon, kiki. Awa, rnu-d cwiya ar tlemmast. Ruḥ-d ar tlemmast ciṭuḥ. Voilà. Rnu akkenni, voilà, akkenni. Akkenni c'est bon, akkenni c'est bon, a Takfarinas. Voilà, akkenni c'est bon. Amek i tettiliḍ a Takfarinas? Tu vas bien? Ça va, fell-awen. Wallah, ça va, lḥemdullah, amek? D tafsut, ur ken-yuɣ wara? D tafsut, normalement, c'est bon, aql-aɣ, Ur dagi a Dda Muḥ d tafsut. Ah oui, hein, c'est bien. Ouais. Ah bah, très bien. Ah ouais, ouais. Eh bah, iruḥ udfel-nni. Iruḥ udfel. Aseggas-agi ǧi-d ara. Iruḥ udfel-nni, dayen, hein. Eh bah, tant mieux. Ah, aseggas-agi ǧi-d ara. Ah oui, hein. Ah. Icebba-yi-d Rebbi d réchauffement climatique, d winna i ixeddmen akka. Izmer akka, d abelɛuc-agi, yugad abelɛuc-agi. Oui, oui, mais c'est, d acu ara k-iniɣ, akkagi, akkagi. Oui, Imaziɣen n Lmerruk wwḍen-d. Wwḍen-d normalement, rzan ar usensi-nni umi qqaren Taɣzut, i d-izgan di Lwad Ɛisi. Normalement, dinna ara sɛeddin ass-agi d uzekka. Umbeɛd ass n lḥedd ad uraren, voilà. Voilà, comment, Ils étaient bien accueillis, Ah, normalement. Ah, normalement, bla kul hedra, takini, la JSK tettwassen s l'accueil de winnat, wid i d-yettruḥun ɣur-s, meɛrufet, meɛrufet. Neɣ xaṭi? Ah, d'accord. Ah, d'accord. Amek? Dɣa yelha, ma xaṭer nekkni quand même d Imaziɣen, nekkni d Leqbayel, nekkni ilaq un accueil chaleureux, ilaq sijjigen. Bien sûr, bien sûr. Ah ouais, c'est ce qui s'est passé, hein. C'est ce qui s'est passé. Normalement, steqblen-ten-id bien. D'ailleurs, tella une image dakini, zemreɣ ad tt-id-ssaliɣ akka ciṭuḥ. Suref-iyi kan, voilà, ssufɣen-d une image, ha-tt-a, ha-tt-a, d takini, avec des fleurs, i ten-id-steqblen, akka tettwalim. Normalement, ça s'est bien passé. Bien sûr, d Imaziɣen, nekkni d Imaziɣen, voilà, hein. D acu, abalun, ulac ssmaḥ, ulac. Nettwassen s taki. Imi ara taweḍ s ubalun, nettwassen. Nniɣ-ak imi ara taweḍ ɣer ubalun, nettwassen, ulac ssmaḥ, ulac. Même zik, tudrin, ila lɛeddu, ulac ssmaḥ, ulac. Ma d tournoi, ulac ssmaḥ. Oui, bien sûr. Hein? Oui. Acḥal ara wagi mi nlɛeb abalun, un tournoi, timɣarin, igerdan, inna, ulac ssmaḥ, ulac. Lɛeddu direct, lɛeddu, lɛeddu. Bien sûr. Eh ben. Entre tudrin, tudrin, hein? Tudrin kan, hein? Tudrin kan, ulac ssmaḥ. Eh oui. Wellah ar d lgirra tiswiɛin. Nuɛar, ha? Nuɛar a Takfarinas, neɣ xaṭi? Nniɣ-ak nuɛar. Nuɛar netta ur ttkerric ara. Ulac. Ula nuɛar. Aql-aɣ tmurt-nneɣ, nerwel deg waman. Ah, ya Dda. Eh oui. Akka. Ulac. Amin, amin yettqin wasif. Nuɛar kan gar-aneɣ. Wallah. Wallah. Eh oui. Akka teḍra nekkni s Leqbayel-agi. Wallah, nuɛar. Wallah, ara kenni. Eh oui. Ayur ulac. Bla, nenfa ddukkli. Acu? Ah, oui, oui. Wallah, ar d ṣṣeḥ. Ad tiqil. Ama d ayen nniḍen, tura, ma tagi yewɛer ciṭuḥ, yewɛer, mais ilaq, il faut mettre le cœur, ilaq ad rebḥen, s nnif ad rebḥen, c'est bon. Oui. Ncallah ad rebḥen. Voilà, c'est que la Serbie iɛeddan. Oui. Alors, Ncallah ad rebḥen. Le match aller, 0 à 0, donc normalement ad xedmen un très bon match. Voilà. هذه هي. Ma d ayen nniḍen, ma d, wala l'émission nniḍen, l'émission-nni, isem-is Racid Uqasi dagi, ẓriɣ-t, ttwaliɣ-t dagi. Ah ouais, dagi, Racid. Amek? D acu ara d-tiniḍ ɣef l'émission-nni? Semḥ-iyi? Neɣ d acu ara d-tiniḍ ɣef l'émission-nni i d-iɛeddan iḍelli i TQ5? Ẓid, neɣ nekkini, Dda Muḥ Saɛd, ccwal-agi ur t-ḥemmleɣ ara. Vraiment. Wallah. Lukan d lebɣi tura. La, ccwal-agi i d-nniɣ, je suis pas hypocrite. Lukan d lebɣi tura, ad ǧǧen la JSK tranquille, attan ça va. Après, mi d acu yellan, ad msefhamen à la fin de l'année, puis c'est tout. Awal-nni kun ziyada, akk mɛin ara, la justice, inat, oui. D ṣṣeḥ. Lɛib fell-a. Neɣ? Ih, amer d lebɣi, oui. Ih, qqaren-ak le linge sale se lave entre famille. Ayen yumsen, ad t-nessired gar-aneɣ. Oui. Mais malheureusement, voilà, necmet deg wayagi. Necmet si zik, si zzman aqdim, ah. Si zzman aqdim. Bon, oui. Keččini, les tḥemmel zik-nni, wi ixedmen lgerra, Ɛebban, Krim, Wali, isem-is, Mebṛuk Ayt Mengellat, depuis 49. Akken, kima d-kkren akken. Oui, wa yettnaɣ d wa. Zzman aqdim, tesɛa tagi deg idammen. Yenna-yas, yak iɣenna-tt Meɛtub. Yenna-yas i lǧedd a lǧedd. Aqbayli yesbur ayen yesbur wulli. Xas telseḍ. Yenna-yas yiwen n wawal lɛali. Yenna-yas yiwen n wawal, nɛemmed ad negren tudrin, uma d negren laṣel. Oui, oui. Yeṣḥa wawal-agi. D ṣṣeḥ. Bien sûr. D awal igerrzen, bien sûr. Bien sûr, d ṣṣeḥ. Ulac am laṣel. Voilà, ilaq ad nuɣal ɣer laṣel. Tura, ayen yellan yella, atnad quand même dans des bonnes conditions, atnad, ils sont dans des bonnes mains. Ouais. Ad jjen l'équipe akka ad xedmen. Après, mi ulac yella, mi yella wawal gar-asen, ur msefhamen ara. Ad qqimen ɣer ṭṭabla, ad inin ad réglen les comptes. D ṣṣeḥ. Ad tefrun s tin leɛqel. Wagi d awal n ṣṣwab. Normalement, les sages, tmurt n Leqbayel, ad d-kkren nekkni, ad sen-inin a weddi, ṭixret-aɣ i imenɣi, ṭixret-aɣ i la justice, ṭixret-aɣ i les plateaux n télévision, ṭixret-aɣ i nak, ad nnejmaɛen. Oui. La fin de l'année, ad hedren, ula ad d-ifk, mais tura c'est l'intérêt de la JSK. Oui, oui, d ṣṣeḥ. Akka. Même les supporters, même les pages, nekkini je vais annoncer, ṭixret-aɣ i tkerkas, ṭixret-aɣ i wawal n diri, ṭixret-aɣ i rregmat. Oui. Alors, la main dans la main. Oui. Ṭixret-aɣ, ṭṭaṣaf-aɣ wid i ɣ-d-nran yelhan. D ṣṣeḥ. C'est tout. Tesɛiḍ lḥeqq, d awal lɛali. Akka neɣ akka? Absolument, absolument. Nekk, je suis tout à fait d'accord ɣef wayakini. Nekkni, voilà, daymen neqqar-d, ilaq ad yili wawal modéré, il faut pas d'extrémisme, ilaq leqder. Critiquer, bien sûr, ad critiquer, ad d-tiniḍ ṛṛay-ik. Aḥezzub, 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 aḥezzub. Win iɛedda, a Mass Saɛid, ddunit kamel, win yettḥezziben ara, yesɛan ara, yettak ara azal i yiman-is, yettḥezzib ara, ula yumi-t. D ṣṣeḥ, oui, d ṣṣeḥ. Ihi, aḥezzub. Oui. Il faut se respecter. Ad tqadreḍ iman-ik bac ad k-qadren lɣaci. Oui. Ay, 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 ay. Allah ara Takfarinas. Ilaq, sɛan aḥezzeb-agi.